outou ia. O outou nei faia mea lei Petesa, ua la, oe, oe toatasi, tele au upu. Le a lau saunoaga na fai? Seiloga e sui le mea e oso ai le la faatoa Palemia Laauli. Ua nei. Can you do it? Ia na, malolo lelei laia. E nga la sau taofia ai loa. Ou faamalie loa lea i ai. Vaai lau Afioga i le Taitaifono ma le mamalu o le Komiti. Ua sau lava o lou tali faaaloalo e faigata le tou valaau atu. Leaga e le i filifilia e outou outou. Ae mo le faaaloalo lava, e leai sa tou interview e faia. Malie tou finagalo. E nga la sau taofia ai loa. Ou faamalie loa lea i ai. Vaai lau Afioga i le Taitaifono ma le mamalu o le Komiti. Ua sau lava o lou tali faaaloalo e faigata le tou valaau atu. Leaga e le i filifilia e outou outou. Ae mo le faaaloalo lava, e leai sa tou interview e faia. Malie tou finagalo. Na fai ai. O le mea moni, o outou, e le faia e outou se iuga o matou. O outou na o le fautua i luga i le Kapeneta, e filifili lea e latou. Lona uiga, ua lafali, toe taalo outou. E luga la i se avanoa matou te malo ai. E ala lea, aumai atu la ua ave le matou talosaga i tai, Faamasinoga. Aua e tatau ona i ai se mea matou te sulu i ai pe a le maua e matou ia Taitaifono. Ia lea ua faafofoga Samoa. O le faafofoga fia faalogologo lau Tulai mai le Afioga i le Minisita e faauilavea, malie, malie Faleata 3, tuu atu le avanoa i le Minisita saunoa. Faailoa o lea tulaga. Lea lava la ua manino e le i interview. Ma o lea foi ua manino, sa ave lana tusi e taofi ai le poloketi. Ae mo le silafia, aua ne i taea faatasi le Taitaifono ma lau faipule. E ese lava le Matagaluega, ese le faipule lea e te tulai mai ai. Na ou fai atu foi, aua le taea faatasi, na outou faapea ai, o outou lava faipule, Taitaifono ia, leai. Na lava ua uma ona faailo atu, o le Palemene o tatou uma faipule lea e omai ai i i. A o le Taitaifono, o galuega na a le Matagaluega lenei o lo o faatino. E tofi la matou Taitaifono e mafai ona faigofie ona fai ai le galuega ma lelei ma mautu ai ma lelei ai ma manuia itumalo. Ia, o se tuualalo lena e avatu i lau Afioga. Ma le faaaloalo. Na ou tapa le panel na faia le interview, o le a le tusi a Leala na avatu i totonu i i. Tasi lava laina o le upu, o au o le faipule, tofi au faa-Taitaifono. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua uma ona fai faiga faavae e o atu e talosaga lelei i le auala o mea. A o le a mea lea e fai? Mea lea e tau o le a tui faiga faavae a le Malo, lea ua fai atu. A lea ua po le tou taitai lea i luga o faamatalaga upega ua faafofoga i le lalolagi. O ai nei tamaiti? O ai nei tamaiti laulalago? A le mea e tupu i le mea lena? O le mea lena e tau o le fou malo i faiga a le Malo. Lea e taumafai e faapulapula atu nei. A lea ua agiga i le afiafi lenei. E te manao o la e tuu le finagalo o le Malo ae fai mea tou te mananao ai. Mea na tau o le fou malo. This is treason, pure treason. E tau fofo atu nei. O lo outou tetee i faiga faavae, o lea na fai atu e le Malo, fai interview. O lelei e, tulou lava, ia la lalau la fanau a le atunuu o lau lalago e le ni toaloa. Mafaufauga na lea e tuualalo atu. O mai lalo. O mai lalo i militino ma le atunuu. Aua tou te mafaufau ifo ua outou tou tau i ao. Le ala lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, lea ua ou fai atu, tutu mai lalo, tutu mai lalo tatou feagai i lalo i i.